Mogonchanda. Why are you frustrated me? And you have no cash. Yeah, man. Almost you didn't get it. Totally good. Hapana. Uiso kono rega asibwana tu akokora te pakuri ga gukanga kanga getu ni kinkiri kukuira 20 minutes. Wako ni korega asibwana. Aya. Na ga nyiro maite ndege sabiri Japan ya kodi ngaki mata koranje. Life is not so good. They want to really bro. Yeah, but okay. Mugondo. Mugono go chatu tuerendera mimi. Omuro ringa igwachi. Hello. Mchwangu gochi. Litokorosi bali. Hotel Sabia. Aye Kevin to biribita to elinde. Tabe kina ga piripiri ga keibo. Kuerende. Turage, karango. Okay. Mama ni tekubwa tani to. Wasali. Bugoli yeli. Ambo korete. Sibopenya kwenye umuroi. Ari to korugo. Kaita. Ikieri oche kuwa yeli. Yatigara. Amura. Ngai, kiwacha naende. Nataka tenga trubena. Trubena na gweto bari nyakitari. Tondo mora na cha kwa reporting akitondo mora yusi. Toro sana kwa mokonye. Ayo mumuroi. Digiri bia. Trubena kero mwacha agete moko genda. Mbora mbuya ringega. Kusito nyurite. Madana chirodi trip. Ona amanya na chibesa mutegete. Irinde inso imena ende cha. Nchi ebinte ina vinta tagete. Oiso kondi ebonaga timaiti kosinoro jina tintagete me kono. Pere me kono. Mumuroyo. Omanyete ebinte bion spina bondo jina riyo bikonya gonchana naba no manyete n'abakungu aba timaiti aseba ngino yune ronde terete mechando paka bono ntari konyora chibesa chibwenete mesigo ya nebwatiri no Mombasa nanya kuyi imenyete buno muntu otanya kunyoma igo y'abakungu abo timaiti gento tete kontebya kora iga gendo ole buno kwa mwirete na endo mwire ni gocha tintageti kera ne mangane chibesa tintageti bono iga na nchiraira na mwirera na njoy ononkonye arunya gitalira na berera omo muroyo kwanyigu naende kwanyigu buya oye tudaiti segi nanchi mukangora genda ebina bibi yanchandire menyete buna ngwa n'abakungu mbwate kusemba tatu hapana ise ko rebi emekono bankore tintageti sese mangana ya ai genda karua ai gwetu na bongo chikomora genda karua gose moirani una kwa moruseti ya ikiera na ebi na bibi mwene moirani utara morusi ochi komokori gose mbiuni ke biwaje komokori kara moirani gocha nyomba ka mwambi mwana wana gwetu bobe orole tingwaka mwambi mwana wana gwetu bobe mwana gwetu bari na igure chiboro ni chibesa mutakiti ata lazima chibe chibesa tondo ra morro manyinga una bora sanga manyinga ku kana go aigubuja kenda karua mumuroi karua tingo siarira maji karua
Ngakirende ngukurangerie kaigotari koigu. Nditoke ndiwatete nguyikira nare ngochicha. Liabeire. Nari nagende togochicha. Abakungu abu kwaroriro ndigochaga. Ya njitinda ora muntu ninche wekande gaiga. Ninche wekande umuchi. Naye bweka. Wana enki urankonye. Nse nditoke nare ngochicha. Nkigusura nkonye. Anta baba. Wah. Igo mukungu te yororekanire ga. Ndite yochire kurumambi. Enchire mugo ntige nchare ko ngite iga. Nkibona mondengerete. Erunguriri wante inkoro serinero yabere nkoretero kosha. Onye na asigite nari kangatinda gereti chiuteri chine nkiki kubarira kini. Genda oro siri toke na ende obika ga piripiri gasinini. Nako musoli na to tumba nyanya na bintu birimo ko rusi chituka mwate go supermarket mbombe kireke nyebeli obeli na getungu ondetere nchara yandire erunguri ero eri wante inkoro erunguri ne yunari ko nyuma mbibona chinse chichirunguri cyairire genda onde oseli toke eri wangu sa na kiwete kwa bwana wacha kurutwa chingo nkigwacha gukorama na cha ukorare no nkigwacha gukorama ekere na rwete nyagitari kwa maite kona abere bya bantu nkuru bari nyagitari batara gwena muswa kigocha gukorra no ni rasma kware gochama like amas ni rasma kware gochama iga ono tango siminda kwa kirubwate ngakinko bwate simya ni ngobona nkubwate simya ngakinko bwate simya ngakinko bwate simya Ogucha maiga go nkwanira kyake musipaki onkurwaye kuruga gacha konsomera maiga cha gosomera tata moizonde na chaka go tata mantika no musacho ibali mu lakini why are you here kira taka tukwanira ne mwe tukwanira nkitoko gambere mu count na why nkitoko gambere mu seri gwasinyiro gotigana na mukao na iguga kuna ono nincho tagete bono ndili na mangana why ne iguga kuna kwana nga kinga da do ko ryama da do manya nga kwa nyoro stu yago somera sini ni kinda do ko tengo joge sare de sa ndo gento kio na na era ntuwa dikenda na kali mo amenya tekisa mwana no amenya ta lakini nchinta na kiamenya to titimenya sio ngomorete to ko nga sinkia kokoro chena ro jirikana mokore ngente ke ande ngirwe chara gose bintu bisareke ngatabatika bere ga mujoro ngana mutika titayoro korenge yuri mtu kwa. Do you ever think about anything that you are saying? Do you ever take a moment to think about anything you say from your mouth? Mkorenge yuri kusoku kwana no ebo side. The last time na ko igwito ko kwana anything na ko igwito ko teimoka buno uganye tenkwe. Ono na kia chenji ero kare ko mbodi bunanga kingenderete how? A transition in India what happened? Aboko nyabira sekirikira tonga bere ena machiti ko because of you. Everything I have done was because of you. Ukomana na tata butukona muga so because of you. My boy kanyore ko te omonto because you are waiting for me to die. Tukana na ko takoko pinga bera sike tukende na kwani te gari ko senki kiambwa te ko senki lakini tina tingo takoko tingo takoko mono ngati ko kunga tingo kama ni ko senki bo na bera ndingo kwanti tena ndela chaka kora singe tungo kwanti unganchite mono ogochaga iga go sabatato minto chibesa kinde nyangitari when you know me and my dad do not get along. I want nothing from my dad. No manyetepi. But you you came to my father's house to beg for money. Tukuwa tinamba ya mama.
Nkwari kwa kema omuntu singe muboli akoye chibesa kusoganya oenda ukabesa chibesa from somewhere oganyembo kenje nkweraneri if that was the problem. Nandi pesa chuka chanda tatega. Nkigia koretema. Nkigia korete kwa chite ko teitata bono ro nkikabe. Watra nero bono mu nero muntu manyetore ange omukumanyite stali kwa ngoma te kwa ngoma sana bono karra kwa kangi. Nkikwa ro chagu chagu te nkikwa kaita ko te bono. Nkikwa kaita tara ko te. Amanyinga naro chingara mara. Nkiya ko te beti no because wa chite side obo konyi wa te ko nkiya ko te beti ntabingo. Atikana nenge. Nkitata ko te beti. Tikana enta te ko te pinga kintu kya garten gaja ko morna na ki ko nga manyinga muntu mumanya no muntu cross ata ko no ko. Ndi kwaro tata ka kwaro kiboncha ndi bonde bonse sindo mai ko chaka kusangana ni nabono tata the boss nga te muka ko ri kata itenkwe I don't know why but you came liko uko kabesi chibeso muntu yo anchite nchenko ira neri go setoche tori yamo kinko boka you came to talk to my dad. No, how much more do you want me to take from you? No, I want you to tell me how much more. Not more. Tata gonsumba korwago semuka oguruska na banyakinyuru. Na yo maiko swapa kama iga nande gonsu like interview. What do you want me to do? Sare Rusi orrere, Rusi re molta io. Azato meno pode na ringa confuse giusto che. Ona ndama cosa ko ngabira tu. Ngabere. And OMWANCHI te bono. Na ko kire ko bono. No, maite. Asina na ruchi. And then ruchi mbre atake kunjirira because of you I'm standing here right now. Kwa bani bia bono chaka na ko taraga. Ebitali biasara biao. Asina na ruchi gwachiri gwante niriga na maskani mbwati masini ati kaita masini na kiki na tena laga gukwana naye in fact tukaire osoko umuga ko yo tara chake ga chake ko ngumoni nandi. Asante sana maskani nando nyugo taite nkwabe na kwabere nche na kwabere pina sibiria makoko pi na kwabere lakini aye mukao na abantu base no nekinyore kiki mamontige pi. You leave me alone. Stop following me. Stop coming to this compound. Don't talk to me. Oga kimuntu kiona kwa biru muntu kuomana. No. Ko ngomani ngan kwa ngabeire. Tubana pole bono gaki. Tigango kwane ngora kusento igwana. Tobase guchamaiga kabere. Tobase gunkwane raiska. Temuka awanti kepi. Nchetingo tageti. I want nothing to do with you. I have forgiven you and every one of you. Tigakeru montamenye no morembe kinyure. Is that okay? Sawa mwana bono ni matoka chisai. Anto kunyara ko understand. Agenda kwangu kwachire kutisiko baiga. Tondo ko ba skore ko gando. Tondo ko ba tondo ko Astari gonko ba gochi astari nchengo tara nae. Genda ai just go. Na ngora ruisi atuni pigi to ande. Mbra ya turu in fact tiganga kuchira ira mu akeresi because I can't do anything.
Ngibona ayo kuri kige ko mnyana racha kumerere ndi. Tayo kai kana mutiro. Ngondangiriro bago muinani. Ayo dio kana muinani kana kuna tumugondo ta. Ya yagenda kuchichomeka kari unganyora. Bono kanya kwa nyichomeka kari bono. Bono injugo cha kurigi mwaba ndi tembu tu ikasura nyoruki kana kingoteba. Bono kitana nabukana nikasi wakude yoto nduchika. Tinda akora bado. Bono kitoko korari na taraje. Kakinjumi tia kunya kongo wingi bono kucha kurigi mbako muchiyo bandi. Urina mora ndukuraria kari kureta matoka aria basimeka kari. Gakwira na gocharende. Ata gotonyora mubati neba nani kiage gatura nduchi. Ikiage tinguteti bono kwingundangire muneri gosoge ndi chomeka kari unganya. Nani tandiko ndio tora kingana uchima matari kasa. Tukinga nego koraki. Bono rate ukoroche. Bono antisai ya bono sayinsa ngapi ayo kuda na embobori. Tiyabika kwati karaga. Ninje bwekandira kinsayinsa ngapi ayo kunya kuntivi ntivi. Orita iyo. Twende bono iga. Boniga ya boniga aguchanya oritinye bono mugasomo na ya utabantu bandri kwenda bono mutukota tese kondoma. Nje tinta geti. Go corona liwa korte na nduma tana lero mferi bono ndoji. Tari ntinde tuko feri ndite ko kwapira kini bono chinse chimuga bono mugasomo. Bono kiti tranchiza na chichi aringi. Ya. Bono tetu. Atangon tiga ngichi mara bara kini bono mara go banaro chisa kunya chiguriru. Njibon timiti na kitoko kora. Kora kindo chendere manire ga tokondo sukuna nende meto to ntuku muinira. Uchingo ko una kyo korengereri. Bono lero njendo cyo kuchiga no byo kira kuchiga na bakonyora. Tumnyokega usina kasingo kubwatse njingo etu kwa usira. Ya kugochesko konyora ko kore gasingo gote yo kore gasi. Bono ko wakore ko matena na ki mwanori gukuro mwino ga jinjo kecha mu mnyoki wachi ko konya. Ya mwana kyukurire. Kaguchakwina kanyotinda kora kwa busa. Igo bono nende gonjukira ko bayigo bono. Ntubona kisina gote nabo mpranti ko kwara kineneri karatka. Ntari sai. Nje bono ai. Tari sai. Bono mukonyora na ni mai ko matu kwanyori bono njedi. Genda ngo chandi. Ndi ko promise ndi ko ndinda rongo chene na chene na ronte na bono. Nje nago tete chumugaso. Chitingo tete. Nago tete uchira kintingo tete chumugaso. Bona ene kyo korenge boni gange kwenda mina bantu bandona nachiro kuchimino. Chinitageti. Ngugweti maga kali sikunyu mai konte okorora. Mugaso yonche yae. Bona ngwira naiko. Nje bono tingo tikuru kabona kingwanda pia. Tigaye ngotengo kwande lakini bono mtu na mafuta ngombe nguya katali uchenti okera nchibuya. One gintogo kora. Mafuta na rosho nakutioka biya. Aina radia. Aguru kokobata. Rosho. Karai gubona ngyo kobere igona. Ntetoranga. Gisengo kwande na gutebiri ngo kwande. Gisibono. Ntubo karati tekunya gonkono igongotei. Uchubona ndikana nugwisi bitinde sibi. Nyebese yuae. Atira mwesi bi ngajiri kirasa mwesi bi manya ko. Gesentio akini yake rosho ni yungi. Tiko mati na kiore. Mbona ene kiore ne kyo korengereri. Ngongori chipesa nchikokura mafuta ustutageti. Utitengwa gostitengwa. Ndio ningo kwanda. Gisengari ndepesa. Ngai nando mentor ngwito kuri chips kara check. To ja konje kiko diango joke ngoro ne ndo diana wa joka nanta itu. Gisitigandu sising sainga. To ja konga kamsa ko ego buge. Ndo kwara rie na bara Rwanda onsiganya anke. Ai vuta iga yoro. Arafu ma kore kona kwante. Ngokwandi. Sankapi. Ngokwenda itigana kora kwa busa. Tigana kora ngenda ngora mafuta ngiyake. Ngwenda ngikengereri. Tadi ukonganya genda emino. Ngochande mbaka mino. Ukuyo umuntu gakongonti wenda urare bedroom, ukuyo umuntu gakongonti dirisha manya ninti. Ndiri kwanza ogocha kurantari. Bona yike ntoko kora genda ndi mudosi ona konyorega kigenda. Ngokora ngeli genda. Karaga genda. Ngochande. Tubasa kora kale no nyoru. Kukumyuru mwisi. Hani nkurachirinde. Kurachirinde mbakukuminche nkwe puraryo. Mwisi bosa. Nati mwengi. Hello? Ya wakili. Nadhani ngo wa case ni inquiry kubwata simu. You are busy, but you cannot make a call back. No, nadhani ngo korigi for a while now. You know you have to release my money. Chibe sikia na chirega abu my trust fund is supposed to be released when I'm 21 years old. Ngoroche I turned 21 like months ago. Pesa zangu hazijakuwa released. Sasa
Omaite na igwete mo kwana na tata botuko about how motaite gokora monga chibesecho. There's no way you okokwane gento bunekyo. I will come to your office. Ngocha baka office yao. No, things are getting to that point because at this point is yekere aina tate mo nkorerego sorry. That is my money. That is my money. No. To manyeti pi I to manyeti pi yango kan to manyeti pi. Ngocha office yao to ko ngancha pi. If you do not release my money, a week here you can quite you release my money. Oh, tota I think I chibu, but you want to do things behind my back with my dad. Monga chibese chian mokaite mondi mi. It will not happen. Ngo chande bako office yao, ngo koregen tota anchepi. You will lose your license. I will take this to court. Echinge chibese chian, it's not something that ngo go die chibese. That is my money. No, you have no right to do what you're doing right now. You and my dad are trying to frustrate me. But that is my money. You cannot tell me that this process takes longer than this. No, I was supposed to receive my money once I turned 21. Those were months ago. A week no, this week or else you will know what I'm made of. No, we are not having a discussion. I'm not negotiating about this. That is my money. And what you're doing is not right. Have a good evening, sir. Yani, how can people behave like yani kwani chineti basikia ambe kirete gaiga? Oh, you don't know who you're dealing with. Ma bangira kuanga chibesikia na baka bono igo. Ya kusentata. Na bakuna ukole bintone wakili bangira kuanga chibesa na abwatiri from that time baka bono iganko igorona igwete ba kwani sisi me bataite kundi michibesikia. Ntomera chibesa ndugega at this point ko basambra ndu nyumbo. Njina rosire ko bera yigan kira ritu ko kunya ko mani gwe mto bitaye bataite ko nga chibesa ne kwani I have to beg for this money. Why aren't you here helping me fight for this? Ma. Yeah, I know I have to be patient, but at this point, imepita sasa. No, Tata is unbearable. I cannot stand to be here anymore. Mom, just do something, Mom. I don't want to be here, Mom. Yeah. Okay. I'll go walking on the man who yang kaitin ada na ibu keluar itu. So, I love you too. Nakimo gako bwakire. Bwakire bwe. Nashire mwawe iga tingo kirimo no ngencho ebintu bikongira. Ebintu kiebi igwachire nkogoki. Nakibona okongoki. Riboti mbwate nereye. Ndetote yumo ise kogoiga. Atigane no mugakone. Turubena. Ni wetu mugakone naso atagocha maiga. Tinda abwata habari biya na kiri. Moise kono kurkuturubena. Motebi atigane no mugakone. No maite tariza no 18 gal. Weno monto bwate kibande kiayo rakora ibintu bya yakokora. I know, lakini tarigocha mwane. Omugako ngayare ngamonyorete. Karati ko mugako we. No mbore maswali ari go lakini. Ki. Abakungu bagutara na bagaka bagutarira na ngayingocha.
Ngigego chande. Koraiga. Igo mugakota ne kuruka buo. Kani omoise kogo atigane no musachone. Ine warning number 1. Obe. Number 2, seka. Sai nabera akogoki by the way. Nabera akogoka as much as yote seka. Nyakore happy seka. Kerongo cha kumusabura. Kuseka ro kumutindeka. Nalio kumanyanga serious nali. Ase mugocha gusaburana ayuna ya onere. Aso ikimosacho agokora ayuna ya onere. Noyo no mukungu nari tiganko irorere. Oetaniri miaka 25. Igo no muiseke orakore ikiarakore na musacho ndi bwensi. Na musacho ndi bwensi nana. Tigana arakobori musacho ndi bwensi nana ki. Amasikani ali amasini ninda ko esai. Tari no musacho ne. Na bega sai umuntu achaite no mukungu ogo no igubiya. No rocho mukungu ga kwanza. No rocho igari nje bwe kamenyete. In fact nyombe nene. Onye koigwete no rocho omenye. Nkyo korwero mwana ogo igo. Nje tinda mu. Igo to kunyara kumugambira. Aya. Weteire. Oh. Igo ase moranyorane no moranya. No anayo nye koigwete nyombe nengare. Ndete ngoboliga. Emboli. No reshua. Omugakone no mwana oganzete oseneshibesa. No reshua. Nchiga singo kora no mugako negasi moeta nkorere. Egasi omoeta agokorere. Ankorere. Omoeta egasi agokorere omuakane n'echibesa agenda achikonyoma moise kogo. How desperate is your girl? How desperate? Ebigwa akwanire timbi manyiti. Iga onye no mosacho yugo chandire nabugo chomo menyesiga. Enyombe nene na nditindo cyose bakungumbali mucyo. Onyiwete. Why? Bono. Abasacha mbali bali. Enyimba neri. Yani mogo chenchia. Mogo che. Tiga kokore binto nande da biote to mosacha bwo muntu akore. Tiga te bigo mukungu oyo. Ora tu tingechigu. Riyo mosacho boro. Esengencho njengo ogete otagete bona ayogechi. Unkioko gecheribu. Why you pushing your daughter nyo muno mosacho? Toria wenga mosacho na nyomete. Toria we. Nkyo tari ko kwanira moisiko gomotene naki igigaso you have money. Ebinto gokora no musacho. Use binto bakari gokora unoro chinga niga. Nja yakuru mwana nchiko tebi musacho ni natiga gokore. Maskani nabwete chibesa by the way. Nimanyete bo. Maskani nabwete chibesa. Ngontirimba muri. I know mogako moneno takire korengeri naki akibono muswati omosini ni acha gonkwanira iga. Ngono koreta ma. Tigango tebiga. Egente kingendo mete na ande igachunga hivi. Utazika mtu ama utakuwa unalia ukiangalia msichana wako. Hiyo ni yako nche na wao. Nche na gotebi by the way. Na ande goninge chiri manyana kininge chiri kana acha gokolibati goninge chiri cha gontenga na bogo cha menyege for what eba sacha. Kipenzi na kioge ndata kagiwa. Kipenzi no. Wani kioge jeruwe karona jire na ngolengi. Onde naro kurangiriwe. Ne naro munga kage ko sina sabi no mate kenyoreke buno kumete. Sina tusige te kenyoreke. Na kioge ndata. Buno ndo chega na kindi. Tori bo mbiole ni mate koruka le mbiole. Yani tigachindo inkiekebe. Wono koroche mbiyandi nandi ngyo kombole dina. Sina kwanda na ngolengi ya toramanya. Nabora nyone mambi ninje nonye president ka ngoe nonye kasi. President. Wote ninja. Ekaro kwale ona lingo kwa ona buno obungo bochakira ko ubye. Echange eta kura gutiga. Squeeze ndi ko nyumono nende changana atiga squeeze. Timi tuno ebono ningo umuntu nari buno ngari tigo umuntu nari ndeshwa ugakari gutara busa. Umuntu nari uruse tugucyenga marogoba. Echi? Gere lingo bya. Ense tari yo mugakoriro urari bono sira. Ona buno igo boibi bono bwawe kirimba ko gakare kuiba okuibira mbaka bantu batinde ko kwenda batinde kora kuiba. Owe bwawe na machai. Abuno omuchando ogore oka. Okuchaya abantu. Igo ense umugakori ngo cyari ngo cyakora mudosi. Iri swali naga niyo mboli nirenga nagorete. Ense yene umugakori. Koikirimba kaso kuibira maremu. Ono mwakori kagia yako se alenge feke ligiunge musumali wale kako sene yale. Ense yene ya ebono kuibira mbaka maremu. Matoncha ete bosaigo. Ingira kini ugonchaira. Squeeze bintombi anganja. Nje ninde shwe buno address tiga umuntu nari marago buruse tugucyanga gatara. Yatokole bintu bibe rahisi. Sabire. Lete nche ngo irasi gete obe gose no abo muntu.
utige kubeka ebire bikuru igoro pakanse utige kubeka ebikore na kibinde bikuruku na kigende guse ne getamboso nte pakanse bedsheet bono minetiga ngori giase ngobeka ng'eiga n'obogima gose noga na kioroji agaisinga roga okung'aina na gokugoka mbwato mochando na karaku medina ingocha nagakora mwanja ne buya mbia more kamwisi kwanza gukwane ngone ndo tamaiti kebwese kenyoreke nga na yagotema gochira ng'oko bokora saba dosi bono nki gya kurumekera kunche bono gaki moisi oria uroche toba mwerigie yamo yakitimitera ningo kwisa buni bwisibi tari rero rio kana chakire bwesi ukwendensa ne yamaremo begete bono rero ugakari gwi mokereriwo bono kete kebwese nago konya asigete no maete kebwese bindago kore kenyora no maeto kwanya gutare kenyora urigere buya ngai kebwese gosenkia uchi okore kenyoreke sente irende kya kwenda okora kebwese tigangote omwana omosoti nero mubwate nende narongi gwete ukare murita asakare kebwese nende nagotebire ono gogokira buya ai notete ko murito bone notete ko bagosaingira ne lingora na lingo mayengi ngote murito ntete ko batenda tete onye sotageti bono naki kimineti na naki kebwese ndete ya okuira aitigana nere muntu ra ukonya no obwate bone ge future bone una nkwanega roche muna nachakire wasoka besa mboronga yete nende bogo chikoru ase bokuru nende besa bone achake kunganja squeeze ngo chino konyara tige studio tiga mutige kana mutige bono ndigire mugakore orubia mugakobwate besa muntu bwate besa gokwarra njene kere bimbegete tindi mosache okay bono iganje ningo ngiotagete irenga ndonga chibesa irenga chibesa bono chibesa ntote wanirenga ni manya serete chobwate tigatokore igoma tense nene karongo bora jengwa kana mapema igendo kia manya gocha kwa ko rebi ndumna biko borwesi mime online kwa ko igendo mneki online nonga na naruzi bintu byane enso ibere to muntu kwete gaki mate na muntu kwete tune maskani aso muntu sire musacho olenge bono ngyo kunya kweroranga muntu kwete ensa ne ane na gorete na besa yani I am rich esa tie no mate ni renga rongi no mate ni renga biko rote ngonye besa na gote irende irenga kwana irenga bone ngandare na kingokora asenzu nimi tubwate pesa mono amoko na ngoni chingoko chiama obe na minetinga tegarra bone ya na bone te wana oniki chingoko njiro ntigete chinyinga obe na bwana woni chi tari chama mama ochibegete ase kwerende lakini nere ntigere nere kyateka bone umatera asmuske maumi nje ngonye pesa ene besa oligerete kibwese na kia chakire korera na chakire korra bone na umuchandete ya legese gwata no ntagete kone kerongo tata ne besa mineti kwani ine kitu bono uranta konyo tubwa tori konga pesa ese pesa nere gokwana kone besa ne kwana ga ne besa gokwana usa no muntu pesa nere kongora kine kiunga nchitanga na ande gwata kwara se chibesa ndre gusuno bwat bono njikese nje ngokopima ndre na kinkongore pesa gokonga manyaro ngokopima mondo bate biro mondo ngano gokopimande manyano bwata chibesa bono mega tubwati mate sabiri gendo tamaiti na kamo aibuna kwa kinirega nende bono igawo menyata saba do sire ngogwaka no mushara weka ro konsa bebesa no mate ngense ego gwaka ndo mushara for the next 4 months no mate ntebese yo bwata no mate ngega songa bono ngani njenge bwate na enda paka nso mate bono ngam bwate pake degree ndate ko sababu MC masoma abo bono nkinje yago unki kunya kontebere masoma bona otena na kinkonye gentunta gete ncengende koso oimoke korunse igase kwacha kwanya ro imokoge otete konyo muneli jwati lichwati na edinene mate ka roko nyumuno mondo buna kibwese umatanga usenaki aka gobingara ochobe kwa wababuna kwa yako rena ki nekigendo gelike bwate mutu mukongwe koro gelike gotoka roche keusi timanyite na umete ntai ona kingo tainga tigama ngana mange kebwesa okonya na uchiere urio ena iri konungu njeri konungu gaki ne pesa yane wasu ngayiri gato korega tigo bochai nganche niche ngotari orunonyo muchi uri omenyete ngwiro muchi ase menyete tomenye buna abantu abamu none kwenda urare gitanda kerikia koroba dabodeka nabo korara igoro narara sitaras mutorara Jaki na goten na ki bunande iga este nering wete ntungeling wete kodi ntoko kana na inkonye be 70 binde to kwani mate bono mochando ko oliga
Jana nende na mbwangu na unga kebweso sari chibesa uchakira kuri chibesa mwachakira kurana chibesa mwachakira. Igana mangana kebesa ngongore besa kustori ko oimo ko agende. Ngo kwa besa aronda ko ngaine. Ndo ko imo karendo agende. No kebwesa chinsaosa ninje monyore. Imo kagenda. Ninje motenga asole ne chibesa uteto ko musamura omukorera. Minyoka. Ngingo komenta mafuta komento onyore chimbiro choko gendo endo chikomote. No choreke nyoleke. No cho kiro mondras mama no ema minoras mama te story yons pikiro mondras mama nyenga iga sabirio osalirie kenyoro chibasa chokorigerete tinga ngachibesa kira soko chi ngachibesa taringa nako tagete nataka kuiguna kene binde byokwana ngangigwe kenyoro ke mane chibesa wanje te chibesa taringa nako tagete I never wanted you nentingo gotaka abaise kembara abaye kenyoreke ngobono cha kondigi omutu nego bi kenda go chiari itwatieri yebunore kubandika no muntu gose kurite gose ne chiango beke tokonya kwerora moisio tianganya no muntu bipipi gose nangorira kende para gai Moisiko I think ndoji nang kwagenda we lawyer, my personal lawyer, mwako nere without you gontevi igombu ya gusigwa chakiri chitabichanyoko ngakyoko enda se lawyer tele gontevi. I didn't think you'd want to know. And what I wanted ukwana na lawyer about, it doesn't really involve you, Dad. That's why I just went to see him. It was just a courtesy call. There was nothing more. Courtesy? Yes, I just wanted to go talk to him about something and he go. Courtesy? Yeah. Courtesy to my lawyer, you don't have to inform me. Dad, that's a family lawyer. I'm part of the family, remember? I don't have to tell you everything I do. I'm an adult. Remember, you're an adult under me. Shouldn't. Remember, you are a family member under me. Remember, that is a family lawyer under me and under my obligations. When you go there, you're going to be notified. So what was it that you discussed? Kendi nkeyo, really. Chibesi another that release. And he still doesn't want to do that. And I don't seem to know why. Because I am of the legal age. Yes, I know. Yeah. So you think by going to him, Nago got the right you can overlook because he's a family lawyer when the Moko live in Tonere and I'm still in charge of this family. You think so? Naboro chebirenge bia go ikiria guna bono nchitinyo naboko kole binto nere. You are supposed to go on telling ni gonta gete binto biane bibanguga because I'm aware and I know if ochake go kole binto koru motu goru na nyoko tinto jigo sento konya ne baba. Goikomanya na nindo naende onge maskani ane nambu nansoni chiane ili nalitura iwane nae teba na watagite amaria ni maite naro lakini as for now ninte nenere tugo ike signature ane koreki eli ikomanya konyanyora. Oh, you don't know that? Tumaitibo. So that this entire time naye okwa the lawyer instructions not to process my document. I can't. You have been doing that and you are talking about Incheko and behind your back. We are talking about Chibesiane. Na tigire tu na soko Chibesiane, my money, Dad. You were put in charge because I was not old enough. It's not your money. Again, is not okay. You are frustrating me with your lawyer and you think it's okay. So
No, I am not trying to do that. No, You know, Dad, I have been trying to have conversations with you for the longest time. But you have not given this relationship a chance. But I am sorry to say this, but Tata, you have been insanely arrogant. I can't talk to you. If anything, if anything. How am I supposed to talk to you? How am I supposed to tell you anything when the only thing you look at me ukiona that is trouble? Or you can't or she's here to cause something. I'm not asking for so much. I just want my money, I go my way. The moment I get my money, I will go. Bintu mukalego korano so tinda cha gwikiara omongi no ena chitega kumbule maswali ntarengereti and it is not a sap. Anyway, iko mugambete na nyoke bintu gite ntamanyiti ikoro yechibese. You see why I am behaving the way I'm behaving is your relationship with your mother and me. Huh? If onye requiring in an harmonic situation, you might no might take a song on a kinako so na querite school and then jengwaka nirite chibeso gasomogaika. To win it when the kong ever in enchi to ever and nika no one on. To win ereti gon to gonyera. Trubena. To win ereti pi gon to gonyera. Ekiara no nya tata who is your grandfather will because you were young. Ngari gete ogocha konyigora. Kalinji. So it is me. Ninje ndanche onyo chibesechi osito onyora. Right now I have so many problems financial. And you know it is because of your mothers. I only have one mother, Dad. It is because of your mothers. Nekerongo kwa na igo no bwenete koiguna igo nkimine tikia no nyugwete. They have caused me to be in this stress. One of the things I do this is stress. Aye. Na bota que tenga en tu stress yechi besa. Chirondo chimbwene te koigora. Onge. Am I going to have part of that money? Kera signature ane tigarit. But if I'm not getting anything, I'll not give my signature. Right now, you know what I'm going through. I can't believe you're doing this right now. It's something you're not going to let me have this money. But if I am correct, in the case that you are not here, there is a way I will still get that money. Kill me. Well, at this point, if you're blackmailing me and you are my dad... That is not blackmail. That is blackmail, Dad. That if I don't do this, you're going to do this. What is that? Look at your statement. Look at your statement. If you are not there, I can still get that money. It's just a statement. It's just a statement. Ngakiwa kibeke. Igo kwaro na wakibeka njetinda ngereli kiwa kwan. Igo nao ngochi morego combine na nyoko. Naba kungwa bande to stress me even more. Look at it. That is what comes to my mind. Huh? And the way I loved you, guys. You loved me, that's right. Loved. No, I never kero my father go kobekera mbona sin to ikaranstine to kagamba ngamadena tinko manya nkikira abense na bora abekero mwana ne rembwat. You were the only one then. But now look at what you're doing. Look at what you're doing. You had your things. You had your money. I got nothing of that. I got none of that. Well, it's my right. Education is a right. It's not a favor. I give America. Oh, America. But this one, I have a right. I have the hand. You got to
kwana na inche boronge keronde in the right moods nalinda kotegere naendo nyona nimbwate problems chiane chire caused by your mothers. Your mothers. Negento kende ntegetontebi no mukungu lyo jite konyuma ninga umumurandi gita kwa mwire mwachire chirodisho o mukaya gocha kuntenenerie gekuba igikuba umukungu agontenenerie gekuba nchi iso nga kwa muliro musacha. Those are not things I should be hearing. Trubena ibitari binto mbwenete koyu nyombeye mino tiga ugombera iso ni maitena no igwete kingo kwana. All these things are okay. Ebintu ebyo kwana mbuya biri nabatoko bibanga biso lakini neki nekende turangira ne Njeti might think yes to twakine naye orwarite ngokanto genda gukora mekono namanya kugu na abu achite ni kukiane usu mukagenda bono orwarite ai Trubena. That you're digressing. That's not important right now. Trubena. You want to see my tears and then you'll believe that I feel bad and I love you. Ano te ko na nyoko? So how much of my inheritance do you want for you to release that? No, the money is good. There is money. But in China renge na boning entunko kore kiara no mwana igonkorenda chibesechi nanya goko ichuga niti ikiera tumenyeti siko tumenyeti ande inyombo menyete ne giota gete na bongo kwa aibono go antebie ekerenga kiekina tata ninga intebesa chinga ninga ki nduseri tuigwane naye tugayane naye nago saineri kwenda kwa rushibesa chiao wakore giota gete lakini the entire money is not possible na nkoe chionsiga at the same time. Ya baba. Tinda ikagu. Dad. Oh. No maitena ningu anjite. Na kie kingo kolera hiyo. Tingo korega onye tingu anjite. Inki gekopuliti. Inki utakerete chibesa gekopuliti. Igo utaitemenye nyomba gega all my life. Ya. Igo tuigwana na ki ekeroga netichibesa whenever you need that and anything that can happen in chiso I'll do that na bonko genda na kubikire signature kwa makonyora chibesa chiao ntoigwana ine. You don't want to stop controlling my life? That is not what I'm talking about. You are controlling my life. Otaite mberegaiga under your thumb like my entire life. Excuse me. That's my money. You have no right to it. You have no right to ask what you're asking right now, but still I'm trying to understand this. You are thinking American and I'm thinking Kisi. That is the difference. You can think American, I am thinking Kisi. The rule you want to use is American, and I'm going to make it. So we have to agree on this. The Constitution is international. Ninche nkolende bintu byao. Ninche mbibwate. So it is you to accept what I'm saying. You hear me? Do you hear me? Usepado nyoko na baichiro mutu. No. Okay, you will hear me. Think about it. There's nothing to think about. Like, that is not happening. It is your money. Yes. It is what? Yes. I've not. Yes. But the fact is, for you to access that money, it will be over my dead body. You hear? I will control that money for you. If you don't want that, if you want the whole of it, my dear daughter, it's over my dead body. And I'm not joking about that. You know me. You know the troubles your mothers have caused me. I'm not going to allow you, my daughter, to give me the same troubles.
Ngano nyuet? Aku nonggo iki. Tuiwan ani. Usin turewan. So koro. Nakira lakini. Mbiana. Kama tuko. Egento nanyoro nabwate tabiende. Ingina akore. Gabia kubwatire konya gutwe njira. Ewe sana ngia so koro nonya biko bwate to kondora to komanya. Na karango twalenge bese ya mwe gake thumira lakini rero Ya nonya biko bwate. mbira mbwata inje na lile to konya kumnyoka iga to ne gazi na ndate jiba. Nije ngwete bobe bose nije gukina igo bintu kuna bunege ndate mujuri mate. Mujuri ya mate onani mate. Aso mokori gasi ya okore gasi bwete na no okore gasi. Thiringo karango raetere narakwaria. Okori mokori gasi gasi. Osera bere igo se nije mate bobe. Na bobo nya okora gasi ere na. Karante buya kwa kebeka kwa kebeke buna geta kere kobeko. Ngokori ro mokori gasi gasi. Angoja naramukori. Tina mokora inu jana naramukori. Iko gwatemira so wekere. Gwatemira sigete no ra sigete. Na temire na de to kotema gine bintu bravo ina. Na kira gine. Ayo ranyo no de kwa. Ya injingo koro. Mwakori je ukaite nimbero. Aso mwakori ale tingobo no boli. Gero ko tuke gendo ko mujanja. Ya so mwakori akoro no boli mongasi. Igali tingobe. Ningi mwakori na juma. Oli ayo nje. Oli ara ko bata ko na saba sikari. Eto numa tena kitu mmaete. Na goma. Anuma to mwakori buya mo mdosi bo mwanoli. Ato mwako nere maite mwako. Okay, tiganda na kuboli. Aina sabiri mwanya kutwara kende kengao kando no gukwana. Ngina kwa na sabiri ngetene na musabere ntunyo nsamuli. Na kimoko ira na buya kero go chikwaligereri in a scale of 10 to 20. Andori bo mbia dore. Mbia dore bindo. Nataka mbraka ngandwera kero tali konde yake kwante wekendo kekendrete buya. Omwana ori. Tite tiko tena omwana ori. Omwana ori nde gura takadre. Ngora sabande. Ahora nde ngosabande ngora sabande. Ngosabole okoire. Ingina joko ninjo konda na koete ni ma te kendo ngobolia na koete taranga lakini na rango ngani naki mangana mubugo mwana ori mugireti na ko mo sene roko ninjo konda komo na ko mo chibe mugireti ali mugire se chukale komo mo mugire na ne elibuka na matuka elibu no mo elibu na joma ngonya roli bwai na joma elibu wada vya tora no ri wa ma de ka agware elibu to konyora na tori ngagiso ningo sachi bu ko bane ninyo elibu ngoja na ara makunda girende elibu kwa echingo na kiko wera na ngora mokka na 500 ya 600 bakari nde bado no nye chitingwa ndebe kera ndebe chitingwa bado ndebe bese lingi umaitenga ene rongo china sabiri ere igana ngora mwaka nda rafu tubekera 100 bana jimye na ruri bana jimye ni aba naga korole mwana oli tikango teke ndeke mwako oli buna to mumete town no mundu ranke na otalire akubwate ota okobuni kende igenda akobuni nege tanda kyanya kitali ara ngake uze ege tanda kyanya kitali dali ara goito obe kunya kitali ara goite obe kunya kitali Ayo ma toko mokora. Ara goite. Bionse ne bimo na wa goita obe kunya kitali na wa goita obe kunya kitali akitali ogoitu physically ogoitu medically mwako le tingendale no murwere arware ngende tauni to anagati o mai tana ne bana mai so go pimana ngwa ko rale ngeto kono kora ra ngora arware te wali aga uno le smile tirio mwako le arware te ni mai ta I'm telling you the truth bona nga yomanyere the story nende era na sabiri style ngo china balire bako nya smile banya okoraki otere ndeti pe to goeta bona kitene to lakini cha ndara kuna rende yana wata irinje kana ngeringa ndakonyora nya kitali mocha linda isi sasa nduki ndaisi emburate ntwera kakito ko lendo bia oti ntwero koraki inje ngo tinje ando mirana bona lakini ano mazani wasara wata iria ke
Haike saganeke. Ege saganeke. Pose na kiokwirika pose ntubena pose ninki. Na chirege to give you a warning. Rero. Liberi tanga nande lio mwale nande ngocha kukuwona. Ancha otigane no musachone. Kwaroro zoroma. Una kwazoiri kwa ni nakora mnogo mnyogo kwenye kwaroro zoroma ngo kubori. Kira. Tinte tukomanya buso soro no arengege bustari ngororo. Bono na kyokombori no soro. Ndori kuengerani. Ndori kuengerani. No mete chama soro. Minto, iga minto, genton ke orante bi maigango ko kanipi. Inche tinta ke kyo soro. No, inche tinta ke kyo soro. I have no need for your husband. Where? Kwaroro soroma. I have been here this entire week. Kwaroro soroma. Kwa mumirema. Konyanga gitari no komera no soro nyagitari. Mware gitari nyagitari soro. Onye ko kaite ko ndo musacho obo gwate musivengo ari morende. Maiganyo ro soro nko moita pia kwe. No igwete. The only reason natigire kwa soire megantara go sibora chisese chiri na maskani. Tinta getimangana. I'm telling you this for the last time. Amaskani. Kente ikwaruka maskani respect ya muntu nyomete. Igiye musacho ogo. How many times will I defend myself? Tinta itimosacho, I do not want your husband. I do not want your husband. Inche tinta itimosacho, how many times will I say that? Can I give you I will not cry. Advice. No, advise yourself. Friend. Because there's nothing you can tell me. It's about marriage. My friend, musacha tariko chikuwancha ngoko bubwate chibesa ngabona naboko moya. Oh. Tindi goke about iki wako na sai. Tigango mbitingi gweti. Ndagete ngo kanyako seka. Baba maino mbwata na magundu. Nanya ku brush. Tingo koro kinone elimo. The next time ngora to kugoru kwa nego chamaiga. You regret it ko iburetu. You'll die probably. My warning is andiko baigo buna nago tebiri. Tigana no soro. Osoro is married. Osoro na bwate family atakeire ko rigereri. Taria yako nya ko rigereri. Kwa igure. Na ko wonire. Ndete na next ndete ru information ngano mura. You will know you don't know. Nje nago te. Seka baba. Seka. Ekaro na kwanza miaka no ene yure sai. Teri age no ene ina nyomera. Otare ndete nkogoterore mino. Tato minago seri ko. Oh, okay. Now what I've been sitting tight your sorrow. How many times do I have to mention this simple fact? Talk to your husband. He is not my husband. Why are you tell him you don't want him? Where? Oh. Have you found him here? Okay. You people need to stop doing this. Like, I am not the reason for the problems you have. What a problem? No. No matter what you call him, no mochando buate. Aye. I am not going to saru musibengo. Ngo ganyete nande. Nara korire gabu. Timbu ate mangana nande ngote. Seka. Yani how I prayed it to kelimo. Otoke na enga no nyomire and you go through what I'm going through. Na liora amani. Ankwanenge usi I think sometimes ankwanenge songe kenge. Abenga tolko nyibu. Tianda akoboli. Let me just ask. Kini kwa Joseph Zoro. Have such a once pure sorrow. Muntu taikunya akura no ni kadi niktaria mia tatu. Okwa nevo bena bora garagari ngoroke sai na utapenda kitu nafanya. Aya ninkiorosha sare. Ninkiorosha sare umunanterete munarigecha ninkiorosha sare. Ninkiorosha sare. Ngotebi chinza chini bintombire to. Fadamo karate gase ngenchokweranga mubwate chibesa nini. Omuntu ori ko bakorere gas. Nki. Why do you want to date him? Just because I can. It's simple. I can, so I do it. Okay. You think I need a reason? Okay. But anyway, the story here is no Osoro kaitentagete, but at this point, Osoro is not something I want. So you can go, I am not a threat. No, that's a I warning. am not a problem it's a for you. Warning, You do not need to warn me. You don't have to warn me because you know for a fact, taking your leg game me.
Kiningi urankolere no nyoro no soro. Kiningi urankolere. The worst you can do. No manyeti by the way. Oboro ibokora nche. Because yakwera no tato mino monyere omoibodi. Aroste na you already. On tayo ga kita. Aroste na. Yep. I've had that before. So that is then teme bono next time mama yako manyana ki. Kende nao. Na by the way. Yeah? No chega. Nte torigere libuya no chega. Tari kairo na nyurire ma. Onya to kunyara gutwara maskani gocha. Onario kumanya I can kill. Na bongo ita, na bongo kora kende kionsi igoro ye. Try me next time. Sabiri. Ega siao maiga no kunya kuigore bengi. Gento nakubori ega siao ma no kunya kuigore bengi bya so ama. Ntigaki bengi tinda biro. Nande norore. Omo subati okwa igore irochire ko ngomani maiga ningo. Njumu subati yambo na ki nore namuteye. Ati tukukwana na nkware gochora mbori na ki no taite ko romo subati oyo. Njibona gesa chunkwanira buya na muiburi. Igono ne chibali monchi kokwanira buya iskari ogochireka bakama. Eunere gasi urikira? Yeah. Eunere gasi urikira? Pinte bichireke gotari ko sibie bintora kinya mangana ko ruskari konde teraba ni maiga nere gasi onyarete. Naro muisike tori konyerere kana gari ko na muina ari ko chiecho muina na ko morangeri ma. Tinda mo. Ndigereire kana ko kwanira. Ngori orenge. Okoreta bantu maiga bache ko toibera. Ora abo moibi. Ora abo moibi nakubori. Acha. Who was that? Ngwetarenge namoraka weto iwonche kwabisa. Igo banye rikorirema. Rikorirema. Taibo. No, I think you want to win it. No, so that go chura korora gese nenchini mbwa. Ngo te no nkwanere igo. Who said you can talk to me like that? Shut your mouth. Odi ne boyfriend yani ko nonya ituboti osuru. Igo taita ko chakunyoma gochama. Nigacha kondo. Inumwiko mwanya kwenda kwara abantu auskari. Tobas koleta baby maiga ne binte bie ko sempinto kiota ile korosika enezu. Kila mnyama anatoka mali anatoka anakuja anaingia hapa. Tatu minubika tanya kungakana moshahara sahi numutinyu satanya kungakana wani nuna kimotete menye jeno ina mafuta timbu atukwa tingu tuwa ne boyfriend nange besangura mafuta. Aine gasi yago sinyire unaroje. Ega asinya ruta tageti. No maite gentoko. Oko swama hari. Obeke bintu byamo. Osoke. Ituko chibesi chao chikonya walekana otumerugo cha seino. Toibona ndi. Tari. Tumesikizana. Tari go yarenge neri. Njeti murangiriti yachega iga. Nje na kwabusa namunyoru uchire. Njeti murangiriti yachitari na tebe gasi yansi. Neri akimwanya kungakana. Tatu minungu chikumusaba chibesa onte inayo buwate nayo bwente konga chibesa. Tago chakabiri. Taba se gocha maiga kabiri no nyibote. Na ntobo siku igoro monte gita keri utarambori. Monta ta keri gocha maiga na appointment. Maita appointment ngeto. Appointment. Iga chigete bituka gochama. Wacha kwa mbori kwa mako igoro monte gita tobo siku igoro monte gita keri. Abere skari. Tumeelewana? Ande usie binte bia mesa igoro ka yenkeke bon. Ko dubantu bakaragete paka chinse chinkeke bon. Ngurusi. Na nchi wesi ankori guchire to kunya kombori chibese alafu rungori nere yomitima bere sikuzi kuna mutanya ko goragara se mu adigete na yenda oro baganti mwanya gwaka na mitinyi tatu no eska ega bono nchumi konde nchumi konde nchikasi utaka konte tu atakaire tari mu ngekyo nimekuuliza unasema nini nchibono gese sukari teyo nacho kote tatu mina kwangu ori gore sukari kwante ngore sukari nanga ko gore sukari ukwe kore barimo mayo kunya ukore ibintu bimwe barimo rarira mangana sukari kwa titinko panyeti Nkomanyete ndo serika wagabu ando chemari nko erwere gari ndo gore sukari ande eske to bese ko nkwanire go kabere ndo kwengera ni naye nonsense.
inje nakoranga ditangani bono inki muka achete ga konyumani Isare. aha timaiti inki omaita inde kunyo agontene nyaruka yane ya sari nyomo yao tinda manyanki kigende tutagonte nkiki Nabwate mechanda ayo nabwate por nabwate ukagani ngana nabwate gusuna ka bari mogete ona kona kuoga lakini tuwane por ayana turbena gentonkero maite ntuna basacha bona nturi kubisa nambara kia basacha mbanya kubisa namba enataka kumanya ikia nabongo tuara mangana mukungu lenjera chite tindo chisimu lakini nimanyite na nabamura iwane nyaruka yanete bwati mangana mono onyo wanchire ekikero kinimo manyite ekikero kyo nimo manyite lakini boni ngento ntamanyite no maene ikiara moka auchite con confront and I didn't like it. Turbena wani game kita Swiss kidogo nchiroro lakini tuara ndo kurunwane skuru ntwani para kina kwa etu ndendero nyago kwa chite kunyo Matendi chama te kusina kwa sekreto nge skuru chama te sana hata tu mwa bono konge gasi to ka gana to sangra to ara trende school ara ki atra kini to ka bwana ngugo mata bona I would decide that kini kini bwate anyway nimbwate ringana hawan turpena bunomoro chiga no mwana nganjite na nitachiri abantu buka tuetende ingina nangina tima tu sino nyuwete kwa nyuri nimba maite no maite na arwarite yena arwarite na kiri na arwarite lakini abako bwena enata kontegere tata na tusaineti ebintu tukamubikira ebintu asengenju y'obwanchani burire nere bwekorenge nkamubikira Maria kurwa se my father Maria naragerete bachite ngumbu naragerete oruche tubwate chinyombe chi na kirigento timetu sino nyubwete ya ebinte bitoko kamba ne bitu nkebwete mwana bono igontagete asengenju moigwana inenere ora nakia kunganjira habeke siya masakara ngocha gukora umuire abeke si erinde to soki chibesa getenta gete gosoki kia noruji bintu byane na byachandikire ebintu byane byachandikire tingendere asinjo abakungu aba nande ya unakuwa menyira noruji no ambara acha nyomba ga no ndagera no mu nsabiri okondoseri kwanya ko mukungu no kondoseri ndagera atatiga na musabiri igo no ite kinko whatever so yeah this is a promise from a man and do my thing chentu nyo kwana nayiga tuanya sinama tiu kumya wanya muy buena na sabi na turbena maidina bago kurendali na mukauli timetu sekero kino kerochi agu kurenda na ndali na mukauli asebe saga chite esignature yahe ne yane yoka kirasoke nende ya isu wanje naboko nyora 5 million tingo kolika naende igo gwetenenera onyoma bakungu bawo babere ogende wagache buo omenye timetu sino wete ngakio kondra ngakansiri sera 5 million ngakio kondra aro ndima to gwatiri to nano wale igo bono ngainande omugaka atigete chibesa chinyinge akabekerie talia turbena anta gete turbena abekesei nsoki chibesa chinuru chimechanda bakungu abangire biribindi byonse bibasiekirete asenginjo yebina timato sino nyugwete lakini kia turbena kira beraisi onyo wanjete
Aye gento ko no como masakara bekese ese. Arete yango kwa 5 million okore bintu byao nanti nkori kaundi iri mufanyikazi yonde tukorana na mukao umwagachira kanyumba kaya ekero kwanyo 5 million noruchi na omo million agacha kuma tena ya amusku ate karagachi million aka 500 mwagachira kanyumba abe convince no kuma tena monto agera tu aganyore bintebi Trubena nange 5 million akirendo mwete Trubena na nega Trubena no monto mo konsa no tuanchaine Trubena mate grate verta gitigento na kebeki yanga kikara kwani rokani aro yani are timaiti sinaya gwete ntegere onyo ngwete ikera iguri asegente kiyakire na ni maite nangwete ayo kuma tena mbikire siga tuigore chibesa chiriyo taita sumogaka ntomine ine nere tima inyigwe otomine na sinjo yangina na bakungu abande lakini aimura minana muamina ni nere lakini amote na incha sinjo tuigwane ni na iso ntuigwane ni na iso na mu na yebona tarinchi gakiti garato akabesa gake tokoreki omaite na chitu kwa nera ganja wiki siya masakara yore tonyore chibe sechi atakupe I know Trubena nchena ko ina matuka be ngachira won onyengo kwa chi milioni sana ya iyo tuwetina ni konya keme chande yembwate ngachikara arfon lakini Trubena no mokongo lakini ya ngocha korega tigamukwanira mukwanire ndugwata rio mana gasini lakini kumukwanira nainde ni maetera bueno gwate rio mana na mukao na tu tario mana ria mana ni nenego iria eminchete ngaki ngana to tebi ngana mu nganya gitari ngana nganya gitari na ndimwe gwate nenu rio mana ria ne they are the people who are causing these problems ya tigango tebi tachibesa chibesa basiekirite abakungwa aba ebintu bino birole umukungu uri nyina Trubena uri onde kwaro chokabere na kande ngachite na karagwa ku clip bono iba Mondesta asikirite chibesa bono na kyuro chinkobera nyumba ntari gosoka I don't know if you are hearing me lakini bono okoreki sawa gayar bono etubanga ngara ngochari okoreki muigwane abeke masakara you not have a problem Trubena negas Trubena no mokongo lakini kwa chindo mukwanire igangaise kumukwanira lakini nabangaise ona ndekira kyo kongo boy nabangaise karamo bwe kaine matenere na lakini maite ngotegerande ya tengo tebiga convince her. I'll give you 5 million. Ya 5 million, you go na mukao, ule na Trubena. Trubena tamanyeti that I can give you 5 million. Ikini yento kokote binche. Ekara bekresi, kera Mariana ya. Na. Tima tsuno gwete. Ya 5 million, you go erendera. Nero koleki, nero murinde. Na ndori na mukao yo jamaa bikonya ngontura. If only you convince her. As early as tomorrow, you will have that money. Don't you wait to go? 5 million. Obe, you can't believe. Gara de chine chwa sikana ko sicha machine wala chiko ko ndinanda konywa manyi. Yeso chabu nuru chitomenyete. Ama chin tometenar. Abari konte bete. This is our money. Ichine chibesa chiro siri charo seti upa kurukare. Igo osoro. Nago tebiga. Convince her to put the signature.
You have the 5 million and you'll be so improved and we shall do everything that you want. Na kodi njino musacha na kwana. Kerengere. Agigotan 5 million ni chine ndenta kwa sabe gentonga ki kara saini na ndo motige to kuna kumuchana onti gerende to menya nere buye. Chitindi control pa kugoro chimbali nyomba no nyomba. Nimba tumu kunyomba. Go sentruve na bwe ko nyomba na ntali mokana. Awaro. Na sabi no yo con nyekera matoke. Are you seeing that? Yeah. So what I'm telling you, I mean it. Naende, this is man talk. Right? Yeah. But this is what I'm discussing with you. Even my friends, you'll be in fire. Your 5 million, convince her to a cool together. Sawa, tiga kwanda na nichengo taiwan. Okay. Na wacha watenga taiwan. Nta itiante hivi. Asai. Sawa. Okay. Biamo. Jibana doje nasto igewar majaga kore ko sori serious yo mind. Njadora ngaine ocheti ko murango wasi nda yani indi ke tanda igan tenkere tenka jete na tinko bigoro murango ko surte digana na ko tebeti ka ke begera mabuta. Sibone kisa lazima inkuganya babarare manye gocha kwanne ngosoka batarara bakumbura inga inko genda. No dembara do ko mo bosbi. Mbarare tenencenke ribarare tenencenke bekera na kistaro chikubabuata manye gosoka ncenganya hanara tenchena tabukeke mambi. Bana ko anta ko ko ngojana no gocha. Bono ngicheke mambi isi nendagira nenkupara osirike mambi nduge kana ndeke mambi ngegosha mino. Nje kwanga sana njete urmata mabuta mendire ka kalima. Ona mafuta naro kurira. Nubajua se jokonga kwanza karanga nge mie nao kabese tigo eminere nao kabese tingana na kora kantu ketika ke manye kuirane hawa onge mingora mafuta na ndosho konsaba okuranye ndibozo na mafuta yunagol tubuno kwende gonde tera mafuta yegento natumegete ntwabate sabuni giga ngatumika kugure sabuni baidi mujyo muna tuba sabuni ayo mutakoro mugaku gakunya kutaniga diga gwakunya kungaina abantu abate chibesa besaki yani nguti ya sotete no mafuta ichinyeni ntobwati ichinyeni toko beri twapike chumbi ejago begere gari mafuta yakurusi njengamanya kusinga ya kari kurusi yani no mafuta mucho tayo skari tayo asabe twakachire mwino yiga tu ya mabere koru ase pari geta mabere squeeze mbanya naenda rokuya mabere 3 months mbanya gwakana Ikawana squeeze jago roga manera madeni ke joye kenyoro kwana kwana amadeni yoko te kusto kunyurunguri tabikiri no sukari kwanza rongori bituma imagine rongori bituma tabikiri sukari pesa ya sukari tayo arafu musko yoyo ukwana rege songo dende tabati pesa abwa ako rusiye na ukwana ke songo igesaga nege kunyago unga ige kurusi basa nya kagudiri nabantu na babosoro osoro gosonya gotwabusira age kama asa abantu bonse peke nyore ko soro karati nendo sora pat akonya gwekwanige mbaiyo bazo kabonsi akonya gweti ke songe kenge akonya kwerera abantu umeya gocha gotwara osoro yom bono ngaiganze umuchiwe yani ndete kuru mchibwe kambanya kunkana imitinista sai mbanya kunkana no chipesa yani mugako ngotei gosobutake bogo charimo Nuchino socks chi ai. Juma ngora bote direct. Nachi tukusi bichi socks kerebo nchipesa dia akuna chitinga gure sabuni ndende karana ki temba gure sabuni. Garati okore pesa yani sabuni. Unge sinachi tiga gure sabuni ninge sibinga garorera. Yani mogi maigana okabesi pesa miyo kwacha kongoro moji sabuni nganai. Bono akina enkuma no bono nya sabuni nje ngo tenkore. Ndende karana ki kingwe sibit kansi mugako yo changa chai chagunde tiga musibere nchanga. Timi tubutako bebaka Karugo charimo, yani butaka bogo charimo, paka socks chai chonspi. Chipushoke tense. Happy best. But timi tukosane chimbe bachichi. Karati. Arafu mnorio yesko sinaro na kinda nyako mara. Kumiyori. Mnorio yebono nere. Agocha oswa. Ote mumuga koyo ralire nere. Squeeze yanga kubeka chigeta. Ngiga marogo baiga jiki kile sambili kana roso kire. Alafu igarnere tiri kutene naga iga titkonda mbwati kurume igarnere kutena mutwari kachukusi umeri kanyore gari tene mutwari akarigere liga akarigere agaswe gari makagenda okorere yo gosenga tatu okora nonye ndo mara ya chakiro ngere kuriya banga bono bari bes chumuga ko bakorire pi lakini ulio mogotu bono ulio mogotu na kore vinde kwena nilikwambia
Mubona ogotina timondo kararo mugotuna bintao kora bintebi. Nawe ka kungene bona abuna rori na gyumungino ryo mugoto gujigotenga gani. Umungino utari mugoto mugakonero mugoto. Kwanyekero kuri umungino ri buya no mugoto ari. Lakini nje bona Kisa ikiageta kaboti mu. Ngejire tangani. Ebe bese yanu ja kubagore sabuni. Bone bese ne ai kara agenda Nimeta kungene ryore ayenga kabesa ku nyoke ngene nkora gantu getasikete ngwa ka control nyina ne gara huma ngokora tande baka mufta ne kora onye koroshe ngene rejinde yatukure gukwana ngende nyumba ngoretere ngori toros na yura min naki besa muchiyo peyo nje dinga kana saka kunyuro ngori ne kerurenda Bone gesa mini besa nchiyo ningo ngene besa nchiyo nchiyo nje ndete konya uruma ikana uruma ne no soka tinde tiko soka nditi kunya nje bone gento kora gakimna nchikuruma bitindari no ekende no mutbati uri akora chips paraga ringwete chiatio kire bona ikara ngebesa ubwate na chips ende rongwete kuri chips ebesa na bwate ga ige na bwate mine nje ko sabe mi yende ngane ngore ganta ka mujanda kora ngore tara mabuta ne bono mbenchara yo chiko korre gente gisenge mi ya ume kuchikori chips no chiko korre gente kyo tesma to ko ingi kwengo chiko korre tutakumanya karange mi ya na chips enda ya nentanga ni kwanza no nganchi to stunga nchiti bona siki no nganchi to stunga ndigyo monto mangalo wane kiyansi pingo kwa ndigyo monto mngange bese yungende mwe kwanza ke no nganchi te kwandine ngochande maro barero ngochande maro baye karange abon de akoba igo bonno kiore ngochande maro baye nkwe ngende ndigyo monto metumo mrana haru mwina ryo kugende gari okuransa ba mbaga tukugitangete ribunkanga akandetere yo gati nkanga sinjonga tena naki ninkuanchite uchikorenga ryo moyoni na jogo jaka bona na kwatente baka jaka koro ngai utasokuruka ngai sigese na gachire no yamabere kurumwina onyakondora tikurindaga ndi akandangira ndi tigangwe lift ngwikiriga ngati kwake sabe boyfriend ri yani akini nyanjiti ndiko swagadi akangeribu ngati kwake sabe ninkuanchite itukurinda akandetera aka Nzenge we onige kupunga pwana kino mdosi yochiringa chikosoka iska ngamnyanere angorete eyo gati yere once antinyuedi na ngakianse tanga iko metena nguna tinko masa antinyuedi karate ngai iko kwa moyo ya yumisko yo tiangote no chumisko yo nyomba ke aka gure yo gatirinde agatikari kipira keri nkamena bona HB yo moisko yo HB ya renge duata na dedo kweli bokanga Ugonsa bajibesa kwa msone jibesa. Ya. Titimu sapiti ante pava. Akyo korroka nabia. Wana ndo tetoko cha komwabo. Tikankwe. Naro ko cha komwore. Ditukero na bigete yange akantene kipapa korroka nabia tikankwe pese ndure yanga. Njenga mtense ya nchakini mbote boyfriend. Inaire joguri mae kwa no baka baja ko kora dingo mbango kora yange yumi ko korongoro kana kwa nge kurma na bona bako nyokurire. Bona ikara. Etana kya ko nyokogosa. Kara nyimi tumenye kwana. Yuko nyingo kwa mio kana kwa kini to yuko ndaitoro cha komwa. Iko niri ngubwate. Iko tari mio kakwa pate. Mbwata diga ngote nango yakora. Ya yunyo kubwate chinyinge gesinyi chire ya gosodie yungebe. Gitu kata ngo twebes. No nganchi to nganchiti. Obenje ngana ngende ndiyo umrodi mwina alimoe. Sawa. Iko yende te unandorangi. Boni atika nje ya ndwendi atika. Iko bono ayo utako odi chibesi ya onje tindie. Iko to nganchiti. Bona ndi kwaro jani ngona na mato. Ya gese bono nje gese mbone te kwiguta ditangani. Ono karaiga. Ya ayengo ndoli mino chikoragera karangi. Karati bono karaiga. Ngokuye rero ko nyoko ndengo ngone to kongole ndanda ujiga ryo ngera ndate yoma. Tengo te ibintu mbire nenge gusibi. Bone ni waje. Ya gese tigango tebi. Ebintu ebyo. Ijine jinso gusariye mata. Tigango te ebintu ebi nengo sibi ne banarute sabunimi. Endo imi. Ngonyire yere tigangende sibintu ebwango bango. Ibungo tebi. Sibintu ebyo. Tondo kore. Bono nganyega bago shabago konyora. Litandi control ko to kwa smart gari se matoke gari zo kengani. Nekipona nayo korengere diga. Ingaye bese yu Tonganje. Akini ngwanchi. Dingo kwa bi dingo kwa ni kwa. Bono gese karanga ye. Karanga alafu genda. Unganyinchira gari. Ingoruta. Karate. Igo ngoti. Ya karagenda. Torante indio kongo. Tikansibi pintu na achire genda. Hakigenda ngocha bare. Ngakibona ko manya. Ai gari yangere kubuga kuri mwino bro nyana ubagocha genda gakigenda. Ngocha ne bugire no muchuri aho. Bye. Si. Yani ngura chinde turura gaisi aka. Untagete. Igoro na mafuta ya dera ningitimi tingi gekwera.
Naki. Ewacha wonsoncha usingo kwana kia koleta. Kwana ande kinta terene ko sabanga to are mood india. To konti bakana ngande timbuena retepi. Tubena na chira kwarengera juma dona dri nimanyete bone adoni wera tingurupi. Na chira kwarengera sana. Kuchukuri bune bintu bya pene rubo mabwane. Zikwazo ko mabwaito twins. Utari wanchira nkoronse. Wanchira nanga gaki. Nona abantu bako chanda nabo banchaine. Yani ibintu bikunya ko twapene bibe sengete. Lakini ngwanchete. Utari wanchira nkoronse kera njibona ndiro jibo mabwana usembo bwate mano utai. Wanchira nega tu. Konyome ko Ego buat. de serious. Pero bueno, kita tenía gente que ganó la sangre en cuara o que eran que los dos ni en tu que te yo. Tani konyome. To chake familia itu kono na itsege chunya to me chande to kono wetera kono kurwana itsege chunya ko suma no ko mo po sume ko mo toramo tuma de gane sege ya mo to kurwana dike ko keranga bano ngore bone se sensa me ngana jense me ngao to kurwana ni ka to kurwani binte to ko chande ani ancha en konyome chirono to yani tena to sabayo ancha ko Okay. Let's assume